Abi herkese yeni bir günden merhaba. Ve what was it name? Bharatpur. Bharatpur şehrinde ikinci günümüz. Dün gece kaldık. Bugün önce bir kahvaltı yapacağız. Bir şey yiyeceğiz. Bu arada Bharatpur Hindistan'a yakın olduğu için Müslüman nüfusu çok fazla. Zaten Nepal'de halkın %5'i Müslüman ve çoğunluğu güney kesimde, yani Hindistan'ın kuzey kesiminde. Göç etmişler sadece. Durum böyle. Büyük bir şehir olduğu için burada maske takıyoruz. Maskesiz dolaşmıyoruz. Hadi iyi gezmeler. Burası Bharatpur'un şehir merkezi. İnsanlar burada mağazalarını açmış. Saat sabahın 7'si. Mallarını satıyorlar. Bu arada Nepalliler de güne çok erken başlıyor bizim gibi. Ne diyorduk? Wake up early, don't miss life. Hayat kurtardı. Motor çarpıyor da ona kurtardı. Neyse, bu arada Bharatpur'un nüfusu 250 ya da 300 bin. En son 2011 yılında sayım yapılmış. 250 veya 300 bin kişilik nüfusu var. Kalabalık yani. Pokhara nüfusu 400 bin mesela. Burada oraya yakın. En büyük 3. şehri. Abi bir tane otobüs istasyonu gibi bir yer bulduk da şurada bir soralım. Burası herhalde şey. Bilet alma yeri. Namaste. Do you have Lumbini bus? Lumbini bus. Full talk. Full talk. Nothing here. Full talk. Oh, thank you. Herhalde başka istasyon. No, full talk. I think different station. Bura değil ya, full talk değil. Abi yine kaldırım denen bir şey yok. Yürümek imkansız yani. İnsanlar da böyle sarı şeridin hemen yanından. İnsanlar da o şekilde yürüyor. Bak gördüğünüz gibi oradan bisiklet geliyor. Tersine sürüyor falan. Öyle yani. Motor da aynı şekil. Bir bakıyorsun motor oradan geliyor, önümüzden geçiyor falan. Biraz tehlikeli yani. Burası da zaten orman. Güney Asya'nın genel problemi. Yollar arabası olanlar için. Arabası olmayanlar ölsün. Bu arada şu tarz arabalar küçük minibüs gibi. Bir de böyle büyük otobüsler var. Minikleri de minibüs. Yavru minibüs yani. 6-7 kişiyi alıyor götürüyor. Ha bak şu aradaki ağaç var ya, o ağacın etrafını dönüyorlar, böyle dua ediyorlar ona. Bunlar uzun sarkıtlı ağaç. Hinduizmin kutsal ağaçları. Abi bu sıra İnsanlar emekli maaşını çekebilsin diye. ATM'nin önünde bekliyorlar. Emekli maaşı da kaç para biliyor musun? 50 dolar. Fakat 50 dolara burada geçinebiliyor insanlar. Şimdi böyle bir tane kafe gibi bir yere geldik. Belki de hani Bharatpur'un en lüks kafesi. Fiyatlar şöyle bak. Mesela büyük pizza söylüyorsun bir tane. Pizza kaç? 2,5 dolar falan. Kaç yapıyor? 16. I have planned to order mixed veggie pizza. Do you eat pizza? I think small is not big, 4 piece. We can share. Fiyatlar böyle. Mesela hamburger abi, etsiz 140 diyor. 140 1 dolar. 10 liraya hamburger var mesela. Hani fiyatlar uygun. En lüks kafesi olmasına rağmen. Mesela Americano. Americano da 1 dolar. 7-8 lira. 9 lira. Uygun yani. Nepal'de öyle hani çok lüks, çok aşırı pahalı şeyler yok. Doyuruyorsun rahatlıkla. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Ay how much there? 45, 70, 45. It's mean 90, 70, 160. 160 abi kaç yapıyor? 10 lira yapıyor. Şunların hepsi 10 lira yapıyor. Çok iyi değil mi? Kahvaltımızı yaptık. Şimdi çıktık. Burası Bharatpur meydanı. Bu meydandan böyle yardıracağız. 10 kilometre sonra köyde olacağız. Hadi. Hello. Bu arada öyle şeye eliyorlar. Toprağı eliyorlar. Toprak değil de o çimento tozu mu taşı mı onu eliyorlar. Burası da bir başka büyük caddelerinden biri. Buradan 8 kilometre dümdüz yürüyünce o köye çıkıyoruz. Yani 2 kilometre yürüdük. Bak şunlar dediğim küçük minibüsler 5-6 kişilik. Nepal'de böyle saça
kına yakmak meşhur. Yaşlılar beyazlarına kına yakıyor. Yani bizim Müslüman amcalarla biraz yakın. Hani böyle sakala kına yakmak, saça kına yakmak sünnet ya. Nepal'de de yakıyorlar yani. Erkek, kadın herkes yakıyor. Sadece henna diyorlar kınaya. Henna yakmış sayılıyor ama kına aynı. Baksana caddede bufalo'yla yürüyor adam. Bunu en büyük şehir başkent Katmandu'da bile görebilirsiniz abi. Böyle mandalarla, ineklerle insanlar yürüyor. Ana yolda. Burası Katmandu'ya giden ana yol. Tek yol yani. Bak inek kamyona binmek istemiyor. Manda. Vuruyorlar. Vuruyorlar. Yok. Mandayı kesecekler, binmiyor bak. Vuruyorlar, binmiyor. Sopayla vuracak bak şimdi. Vahşet kestik. Dayı tokatlıyorlar vallahi. Binene kadar vuracak böyle. Çifteyi bir koyacak şimdi herife, uçuracak adamı. Adı bu mu nasıl? Kadın nereden çıktı ya? Kadın da itiyor. Kamyon da durdu. Karıştı ortalık. Herkes itmeye çalışıyor bu mandayı. Kaza olacak manda yüzünden. Şimdi binecek herhalde. Kaçarı kalmadı. Arabayı çevirdiler. Hayvan anladı kesileceğini. Binmiyor. Bu arada festival yaklaşıyor. Aa bindi valla. Hadi geçmiş olsun. Dasal diye bir tane festivalleri var abi. Aynı bizim Kurban Bayramı. Böyle hayvanları bindiriyorlar yaklaşık ne zaman? 10 gün belki bir hafta sonra falan. Aynı gün içerisinde hayvanları kesiyorlar. Genelde keçi kesiyorlar. Keçi, bufalo falan da kesiyorlar. Yani pahalı inek burada. İneğe zaten dokunmuyorlar. Bufalo pahalı. O yüzden belki gerçi en pahalısı yine keçi galiba ya. Ama kesiyorlar. Kurban Bayramı gibi bir şey aynı. Abi yola bakar mısınız? Şurası neredeyse dolmuş taşacak ya. Kurbağalar zıplıyor. Yılan her şey var. Bayağı yol kenarı yani burası. Otoyolun kenarı. Bak. Tıkanmış taşmış. Bu sular hep insanların boku burada. Baksana bu. Tıkanınca işte boklar fışkırıyor. Namaste. Let's try. One. How much? 50. 50. Okay, one. Genel rutinimiz sugar candy yani şeker kamışı. Abimiz yapacak. Cuba 10 rupee. Nepali rupee. Sineklere baksana. Şekere gel. Okey. Limon da koyuyor. 3-5 şeker sıkıyor böyle 3-5 sefer. Su içine giriyor. Arada bir tane sinek mi düştü ne anlamadım. Merhaba. You first. Good. Lime is good. Really? Yol kenarından yürümeye devam ediyoruz. Son 5 kilometre, 4 belki. Köye doğru hadi. Bizimki koptu. She's cold. How much? They already. It's her water. You can just. I'll go. Let's give to baby. Baby.
Namaste. Chocolate. Onnava. Verdim gitti. Biraz eriyordu açıkçası. 2 tane vardı. Birini yedik, şimdi yiyemiyoruz. Eriyip çorba olacağını çocuğa verelim, yesin dedik, verdik. Yer o. Namaste. Bak, burası normal bir sokak. İnsanlar böyle asmış bir şeyler satıyor. Cadde üstü çok sesliydi. Değiştirdik. Bak, köpeğe 3. göz koymuşlar. Baksana, kırmızı. Tikka dogi. Böyle aradan bir yere girdik. Sessiz sakin ilerliyoruz. Bak abi, bu ağaçları diyordum ben. Böyle tapınakların önünde, arkasında 1-2 tane oluyor. Şu bildiğin sarkıtlar, bildiğin ağaç olmuş yani, o kadar eski. Hinduizmin kutsal ağaçlarından biri. Belki de en kutsal. Böyle biraz sarmaşık gibi çıkmış. Boşlu boşlu. Bak abi, böyle küçük küçük tarlalar var. Şurada yaşayan ablaların, teyzelerin. Tarlanın önünde böyle küçük çardak yapmış. Orada yatıyor, dinleniyor. Neyse, bu köyü de bitirdik. Biz bu arada yine dün geçtiğimiz ormanın devamından geçeceğiz aslında. O buffer bölge dediğimden geçeceğiz. Haritada gösteririm hepsini. Kaplan maplan çıkabilir. Daha düşük bir ihtimal ama çıkabilir. Niye çıkmasın? Abimiz de bulaşık yıkıyor. Abimiz de bisikletle seyyar bir şeyler satıyor. İleriden sola döneceğiz. Şöyle köyü göstereyim. Artık köy demeyeyim ya. Burada da Güney Asya'nın genelinde olduğu gibi böyle yol kenarına konumlanma gibi bir strateji var. İnsanlar ticaret amaçlı bir şeyler satabilmek için yola yakın kurulmaya çalışıyor, yaşamaya çalışıyor. Abi şimdi o dediğim kutsal köye doğru yola çıktık. Bak, burada Tuk amca bizi almak için bekliyor ama binmeyeceğiz. Shiva'yı görüyorsunuz. Yeah. Burada da var. Buradan içeri gireceğiz. 4 kilometre neredeyse yürüyüp orada olacağız. Bak, burada da aynı. Abi şu an yürüdüğümüz yer baya böyle orman içi, hoş bir yer. 2 tane amcamızı aldık önümüze. Kaplan gergeden çıkarsa önce onları yes. Biz kaçarız. Onlar bilgili ya, yaşlı tecrübeli amcalar. Neyse, burada yürümek sessiz sakin, rahat. Araba geçmiyor, arada 1-2 motor geçiyor. 1 kilometrenin sonunda bir tane tapınak var. Shiva tapınağı diye geçiyor. Hinduizmin Shiva tanrısıyla alakalı. Ondan sonra dediğim kutsal köye gideceğiz. Bir 3 kilometre daha yürüdükten sonra tapınaktan. Hadi. Bak, nehir kurumuş, burası önceden nehirmiş. Kurumuş, su yok. Küçük inek. Bade normal. İneklere baksa, bunları hep festival için kesecekler işte. Olaya bak. Motor çarpacak. Abi şu önümüzde bir tane festival var. Festival bizim Kurban Bayramı'yla aynı. Hinduizm festivali. Bunların hepsini cilveloy nanayna nayna nanayna nayna nayna nayna. Küçük. What's more, baby? Bebek. Hadi. They cannot eat this, no? So what they do? Hadi jump down. Wow, so many. Namaste. Wow. He don't wanna go. He want to hide. Herhalde bunları kesmeyecekler ya, özür dilerim. Hindular inek yemiyor, kesmiyor da. Herhalde tapınağa falan götürüyorlar. Abi tapınağımız burası. Bir girelim bakalım neymiş. Namaste. Wow, I look at this tree. So interesting. Wow. Bu evi Hakikaten ha. Ağacın etrafına ev yapmışlar.
Okay, let's see inside. Bak inek var şurada bir tane. Abi ilginç bir tapınak. Bu ne oğlum, bebek fotoğrafı var lan. Buna dua ediyorlar işte buralara. Burada herhalde birileri yaşıyor. Bak şurada monk abi, sadhu gibi bir şey yaşıyor. Uzun saçlı, biraz garipler. Tipleri falan böyle hippie gibi. Burası tapınak. Ağacın etrafına yapılmış ev. Yine bambuyla örülmüş, çamurla sıvazlanmış taru evlerinden biri. Herhalde kutsal sembollerini falan da yapmışlar. Ağaç var böyle bir şeyin üstünde. Burada da bunun yapımında emeği geçenlerin yatırdıkları bağışlar. Mesela şu, bilmiyorum ama $2000 falan olabilir yani şu. Şu 2'yi biliyorum. En yükseği 2000 vermiş. İşte öyle azala azala bunu yaptırmışlar. Toplam mesela şu para. Ama ne parça anlamıyorum. Böyle bir alan. Sadece şu evin yapımında. Tapınaklara böyle insanlar para bağışlıyor bir şeyler yaptırmak için. O da bunlardan birisi. Bak maymunlarımız da var. Sallanıyorlar, o yuvarlak toplardan yiyorlar şu yere düşenleri. Ne bilmiyorum. Erik gibi bir şey. Yiyorlar onları. Küçük maymunlar ama. Tatlılar. Bak abi, bu sadular, monklar yaşıyor dedim ya. Bir tanesinin yaşadığı böyle alanı göstereceğim. Burası bir tapınak. İnsanlar içeri dua ediyor. Bak adamın yaşadığı yer burası. Bir tane yastık var. Mat gibi bir şey var. Sineklik var. Orada yaşıyor. Hemen yanında da kuş üstüne konmuş tapınak gibi bir şey var. Bu tarz ortamlarda yaşıyor işte böyle sadular, monklar. Bak burası da aynı şekilde. Bir boşluk var orada ama bilemedim. Çamaşırını yıkamış, asmış falan. Tapınakta yaşıyor. Tapınağa dua etmeye gelen insanlar da yemek bırakıyor, para bırakıyor. Eğer bir şey bulamazlarsa da mahalleye, köye çıkıp orada para topluyorlar. Olay bu. Nepal'de tekrar kadınların çalıştığının göstergesi. Taş diziyor. Kadınla erkeğin, genç bir erkeğin iş gücü aynı yani Nepal'de. Çok ilginç ya. Ben görünce hep böyle şoka giriyorum. Lan kadın nasıl o taşı kaldırıyor bir erkekle aynı güçte diye. Demek ki buradakiler geninde var yani. Helal olsun. Zamanında taşıya taşıya kadın erkek kadar güçlü demek ki. Ağaçın yanına asfalt dökmüşler. Te Allah'ım, çok gerekliydi burada çift şerit yapmak. Son 1,5 kilometre, hadi bakalım. Abi çok ilginç, zaten buradan çift yol yapmışlar burayı. Buradan yine araba geçemeyecek. Niye döktün yani, bari ağacı öldürme, etrafından döndür şuradan. Ağaç burada dursun. Amaç ne, onu anlamadım yani. Ağaç çok uzun. Kesememişler, dökelim gitsin demişler, böyle bırakmışlar. İlginç. Burada aynı. Yani yol yapacağım diye yol yapmak bu abi işte. Yazık, günah ya. Öyle atmış da araba falan da geçip yuvarlamamış yani. Öyle atmış, o yayılmış böyle aşağıya, o yani. Yazık, hepsini öldürecek bu ağaçlar. Zehir, asfalt hep petrol, iğrenç şeyler, plastik. Kötü insanlar. Nepal'in işi hep böyle abi. Yani bir plan var, bir şey yapacağız diyor ama öyle yani. Yapıyorlar böyle yani. Şuraya bak, şurası hep bir sürü ağacın yanına asfalt dökmüşler ya. Kök mök hepsi yanmış gitmiş. Bunlar bir ay sonra tak aşağı. Şuraya baksana, kökü ne kadar geniş ağacın. Abi burası Narayani Nehri. Genci Nehri ile bağlantılı. Buradan akıyor Hindistan'daki Genci Nehri'ne kadar. Bu sebeple onunla bağlantısı olduğu için Nepalliler de buradaki nehirde duş alıyor. Kutsal sayıyorlar. Orada biri var lan, ne yapıyor? Ne yapıyorlar lan? Korktum anasını, zombi gibi. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.